Matbiergerinnen, léif Matbierger, op Nationalfeierdag si mir als Lëtzebuerger berechtegterweis stolz an houfreg op eist Land, op eis Natioun an op eist Herrscherhaus. Et ass och deen Dag, wou mir eis eise Wuerzele besënnen, wou mer de rout-wäiss-bloe Fändel eraushänken a wou mer eist Nationallidd Eis Heemecht zesumme sangen. Am Laf vun de Joren huet den Nationalfeierdag sech zu engem richtege Volleksfest entwéckelt. Hei zu Stengefort si mir nom Te Deum zesummen am Cortège an de Roudemer gaangen, wou déi offiziell Riede gehale goufen, wou verdéngschtvoll Persoune geéiert gouwen a wou mer zesummen eis ameséiert a bis spéit an d'Nuecht gefeiert hunn. Dëst Joer ass dat net esou. Opgrond vun der Coronakris huet eis Regierung viru Woche schonn dekretéiert, dass se keng gréisser Manifestatioune stattfannen, och net déi fir Nationalfeierdag. Mir hunn alleguer zesummen dat ze akzeptéieren. Ech wëll awer och vun dësem Message profitéieren, fir Iech, léif Matbiergerinnen, léif Matbierger, alleguer e grousse Merci ze soen. E Merci fir Äert disziplinéiert Verhale während der ganzer Kris. Domadder hu mir et fäerdeg bruecht, zesummen duerch dës Kris ze kommen. E spezielle Merci awer alle Benevollen, eisen Servicer a jidder Eenzelen, dee sech während der ganzer Zäit an den Déngscht vun eise vulnerablen an eelere Leit gestallt huet. An der Hoffnung, dass mir esou séier wéi méiglech erëm kënnen dat gesellegt Zesummeliewen, wat mir zanter jeehier hei zu Stengefort fleegen, erëm kënnen zelebréieren, wënschen ech eis alleguer zesummen e schéinen Nationalfeierdag. Vive de Grand-Duc an d'groussherzoglech Famill, vive eisen Nationalfeierdag a vive d'Stengeforter Gemeng!